Ka nam mite, tuni chun Kangchup langa K Songlung kho chu ZUF K ho le NSCN-IM hon ana hal uvin, in phabep chu ana hal lhah uvin. Amasapen in a video hi ga ve hitiuve. Air Force rina mai tholo tung ne. Kakai Ndi ram a khe. Kakai Zeliangrong a ka Ndi ram the. Kakai Zeliangrong Tiger Force rina su tong the. Zeliangrong Tiger Force kam pra mari ase etu. Kuki la ghor. Mihin kuri dibo. Kan tan kan ke bachibole na dibo. Laura. Zeliangrong puila mati te boi ne, man pota ni pura boi ase. Etu khan pura mihin kuri dibo. Bachibole na dibo tai khan ke. Zeliangrong Tiger Force ase. Tiger khan enika ase. Gusa hoile tu bachibole dibole bi nohoi. Juli thak. Juli thak. Che Gypsy chu he. Semlal Gypsy chu. Che he, amun chu. Anga ko lai ta he. Kuna pu pa gon ha ma. Le lang le lai am ho pu de tiu chu le hoi lai lai. Lo am. Ala kum lo wa tam. Gypsy jong hai a hoi hin. Sai de jeng e. Lang tai ar te ni. Gypsy te he. Itu to kan lai e. K. Songlung kho kihal masanga chu, akho hi hitia hi ana um a chu ana hi in. Tuni ZUF-K ten kho agabulu uva, in ahal lhah jou uva chun, hiti hin PR ahin bol kit uvin. Amahon asei u chu, ZUF hon Zeliangrong Inpi Naga ho chenna a, illegal immigrants hon poppy cultivation, narco trafficking le dan dihlou a gam leiset encroach kikeh len, kilah be bol ho chunga hi hitia hi campaign kibol jing ding ahi atiuvin ahi. Phat seh a hoitakeicha ajui diuva ana kisei jing jeng vangin, ana sah lou jeh uvin, pung 12 le minute 15 sungkim don in, Songnung, Sadar Hills, Kangpokpi District, Manipur a farm in ho, farm ho chule dan toh kitoh louva in kisa ho toh, thil le lo ho akisusen, akihal lhah e ana ti kit uvin ahi. Hitia dan dihlouva chatloh ho hin, agam neite thusei nahsah apouvin, dan dihlou a thilbol ho ajom jing jeh uvin, Indigenous Land Rights Public Safety ho asuboi in, ZUF in dan dihlouva hung cheng hon, Zeliangrong Inpi pupa gam ho alo theilou diu chule, agam ho adeidei uva kichepna a anei theilou diuvin jong aseiuvin ahi. ZUF in kagam uva koima kani leilhou, khamna thei a kivei ho, chule dan dihlouva insah a cheng ho jouse kisumang dingin asei kit uvin ahi. Abanin tuni in ahalna hoa kona isopi ho ahung jamdoh ho a video chomcha gave kit hitiuve. Ka vel chu thala ka mo kai sa chu. Iti le in kap ta di ba ata. Ti da ta Pathen koma ka tal ka tal din. Kam ha ja, he khat be kam, ka pun da chu ka la da go le mi khat in phone tin na. Da chu kila. Ta chu ka om le. Kam khat jo kan kila da le. In ho chu na ka tai. A bial jong kinai ngam lou ta. Khat te ni pa ta hung kal da le. A pa khut ka dep le kilhem doh thei mo mo lou. A kan sa kheo. A chapa chu ei la khao, khao ha kan kan je ba. E ka, khao hui ho a ka na. Ta chu ka lhep doh ba. Pa chu, chu ka chu ti boi pi ti nan le chu ka a chu. E ka, in ka chun Gypsy jong an ka man ta chu. Oh, Gypsy chu a hal lhem vang helou pi chu na. Helou pi chu. In a ka kha lou. In ko ma chu ko hi la na. Ka a chu ti ka le. Ama sanga chu ka hung i khat doh, a chu chu, iti lo di ta mo ka, ka hai le la mi, a sa ja ima kilo. Keiho Gypsy chu a hal kai di chu. Kipong doh ana. To na chu a phela, la ka hung. Koima man hi na ve tau na. Koima chu i mat lou, ei va i kan. I kan. Te jong ka mit na kan na. Pasal ho jong chu a khut nan kan. China pa jong hi a khut mu lou, a chang kan lou, a khut a kan pi van. Pam langa a pha. E ba lo da, i dam po, i dam mo le, leiset na thil jouse chu lam kit thei hi. Kichol do va nom teng, kichol le cha do nom teng na. Kisai tai e kati a, Pathen koma ka lhagao ka pe loi loi, Pathen koma ka ti tao tao tao. Oi. Ama ha koma. Ti le. Nge, nge, ipi, ipi jong le na hung lhun thei po po le na. Ami na a khop po a to, a lang khat na kai hon a to ka sot hon. A jipa te su pu. Tuni vang chu ka den Pathen in thil lou dai sem nalai hi na. Apha e pi le damsel a kimuto thei hi. A thei va chu ka hing e kati le Pathen ka thangvah a. Chomkhat jou ka hung kal doh, ka hung doh le. Ma jou je ka jal le. Ka ja cha, ka ja che, ka hung tu, ka hung tu, ka ti nga thei mo. Tate ho jouse ka koma ko ka nu a. Mi thal thung gin le. Mi thu le he pu i ti ji ta, he pa i ti ji ta, ngoi tha ji ta. Taona kaman le taona chao di mun thei tilo. Aphai. Athum dan hi Haosapu Semlal toh achapa atahpen pa twilahna langa ache lhonna a amat uva, amit lhon akanpeh dan u ahin. Aninu toh atehpu kum 100 val upa tehse teni chu amit lhon akanpeh kit uva, akaidoh uva, hiche jouva chu in chu ahal pan dan ahiuvin. Haosapu chapa chun a-unu phone number abaihatna, kotjima pat call ahin bol le athu chu hung kihe a, hung kithethang bep dan a thu hi aumin, in hal ho hin phone jouse jong alahpeh uva, koima jong phone bolsah louva chu akoi dan u ahin. Ahin koima athi amang vang aumpon, chule akisukha jong koimacha aumpon. Hitia abol nung uva chun, abonchauva chu akhut go keuva hitia chu ahin sol dan u chu ahi kit tan ahi. Social media dung le WhatsApp group ho, amaho ukeng ne ho group ho a hiti hin, tuni chun map akoi uvin. Hiche area hi Kangpokpi District a kona lahdoh a, Noney District a kilah lut lou le chamna um talou ding ahi tin thusoh ana bol kit uvin ahi. Athu umdan hi phatecha igel a, phatecha ikhol khol a ahile, Kangpokpi District hi ahal hal a loimang ding ti hi angaito dan u ahi kit tan ahi. Amonga Kechonglung te khomi ho hi atamjo orange komla farm bol a kivah chu ahiuvin. Kacha Naga ho, Milong ho hin ahilou louva aseimat u hi bul le bal neilou thu ahibouvin. Mi khat mi ni phatlou jeh a hi, hitia hi akho pumpi hi minse kit ahitam ti jong hi tuni mipite kihouna chu ana hi kit tan ahi. Ipi hijongle alhang lhanga um lamkai hon alhaipi uvin, boina thei thei a aboipi jing u chu ahin. Hiche thu jeh a hi social media dunga thu mo sei sei lou dingin achainan ihung kitem uvin. Tunia dinga ukeng ne ho umchan ihin seinau hichan hi hisah u hitin, hichan hin chai ta hitiuve.